Ibingelele nabantu abasha bonke entsambama egameni lika Jesu. Siyambonga abazalwane uNkulunkulu losasigcinile sesikhona la. Hleliwe lenkonzo namhlanje seyiyafezeka ngoba uNkulunkulu uvumile. Inkosi yemsa inibusise. Ngakadlamini isibongo ligama lami ngihappy. Ngichamuka esihluthe esigodini sasemguthwini. Inkosi yemsa inibusise. Amen. Ngiyamthanda kakhulu Jesu inkosi nemsinzisi wempilo yami. Ngihawukelwe bathandekayo lapha ebuthinejini bami. Jesu wangentela umusa kuze kube namhlanje. Amen bazalwane. Sengimuntu lomusha nje lokhu lilimela. Amen bazalwane. Enelo thokotako ekukholweni. Amen bazalwane. Ayikho indzawo lenithokota kuyo ngaphandle kwasekholweni ngoba ngefika kuJesu ngathola indzawo. Inkosi yemsa inibusise. Ngihleli nje ngikhululekile angakajala ngendluli futhi ngifike la bengiyakhona. Inkosi yemsa inibusise. Manje ngikhona la ngembili bazalwane ngitawukhuluma nje live la uNkulunkulu lelifishane. Kithi sesikhona la. Ngiyabona sikhona ungazi ukuthi sikhungiwe, ungazi ukuthi siboshiwe. Amen. Ngisho lamagama ngithi mina ngaboshwa live la uNkulunkulu. Amen bazalwane. La ngibopha ukuthi sono ngingasendi. Inkosi yemsa inibusise. La ngibopha ukuthi ngingahambi noma kanjani. Live la uNkulunkulu. Amen bathandekayo. Ekhaya ngehlukile mina labasonthako. Nasemangweni futhi angifani nalabasonthako. Nasemsebenzini bengafani nabo. Ngenxa yelivangeli. Amen bathandekayo. Manje mangifika la ngifuna sikhululeke bazalwane bese siyaboshwa etonweni lengaphandle. Amen. Singakhululeke ngaphandle bese siboshwa la. Amen bantabasha. Amen. Amen ezihamba egameni lika Jesu. Ngicela ukukhuluma kafishane isikhathi sami siyaphela. Sitawufunda nje ivesi letayekilekile. Ngikhulume bese ngihlala phansi. Ncwadi yaIsaiah chapter 55. Sitawufunda verse 6 na verse 7. Inkosi yemsa inibusise 55. Sitawufunda verse 6 na verse 7. Funde verse 6 kume. Sitabe sesiyaqhubeka siya verse 7. uNkulunkulu wephana ngemusa sihloko verse 6. Funani simakathe asenekutholakala. Mbiteni asesedvude. Amen. Amen. Funani simakathe asatholakala. Inkosi yemsa inibusise. Amen. Funani simakathe asatholakala. Mbiteni asesedvude. Amen ke bathandekayo. Nami umlayeto entsambama sesikhona abazalwane siyathokoza siyahlabelela senda konke lokuhlelekile. Inkosi yemsa inibusise. Kodwa nami umlayeto entsambama funani simakathe usatholakala. Mbiteni usesedvude. Lo mmemetako uyamuva bese uyamlalela ukuthi uthini. Inkosi yemsa inibusise. Siyahlabelela kanye sonke. Siyakhuleka kanye sonke. Ngoba ntsambama nami umlayeto. Funa simakathe usatholakala.
uyatholakala. Mbiteni Simakathe usesedvude. Ngicela uqhubeke nalo verse 7. Lo mubi akayekele indlela yakhe lembi, nalokhohlakele akayekele imicabango yakhe lemibi. Akaphenduke abuyele kuSimakathe, uyawuba nemusa kuye. Akabuyele kuNkulunkulu wethu ngobe uyawumthethelela ngenkululeko. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Diyavela dithelo kulaba mfunile. Inkosi yemsayinibusise. Akudingwa ukuthi azafakaze. Once wamfuna wamthola, kunezinto letitawulahleka. Angeke kube ngulomusha ukholo ujola. Inkosi yemsayinibusise. Wafika kuye umjolo uyasala. Inkosi yemsayinibusise. Wafika kuJesu kunezinto letitawusala. Uthi ke lombhali la ku verse 7 lithi lo mubi akayekele indlela yakhe akabuyele kuJehova. Umuntu omusha lofuna uJesu wamthola sitawuva ngaye la ngempili sekafakaza athi bazalwane bemjola kujola sekusele. Inkosi yemsayinibusise. Amen bathandekayo. Kungoba le ndlela sowuyishiyile akwende kushiya indlela bese awusafakazi. Umfati waseSamaria libhayibheli lithi wagijima wamemeta ngoba besekamtholile. Umthole njani wena Jesu? Amen bazalwane. Ifoni yami yakholwa. Ngithe bazalwane ngingumuntu omusha. Nefoni yami yisha. Nekamero lami lisha. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Lezinto diyasala. Ngathola ivangeli nami ngamjola. Amen bazalwane. Akekho lowangitshela ukuthi angikushiye. Ngoba makefika Jesu, kunezinto letendeka kuwe bese uyafakaza. Akwende uthole Jesu ungafakazi, uthole muphi wena? Lithi le verse akayishiye indlela yakhe lembi. Akayishiye indlela yakhe lembi. Akabuyele kuJehova. Lithi utawuba nemusa kuye. Utabe sewenda kuthethelela kwakhe kube kukhulu. Kuyaba nekuvume ezulwini kokuthi wena ufike emankayane wamfuna. Wamthola. Labanye bacabanga ukuthi umtholile awakamtholi wena. Enena ngakuphethe mangafika kufanele kuze kukusithe. Noma ngathiwa tinceke ukuthi yakwethemba lalela nawufa angeke kuze kukusithe lo lokuphethe. Enzamba amafunani Simakathe uyatholakala bazalwane. Amen bathandekayo. Sisemkhathini wale nkonzo. Kwaze singena morning prayer. Singena ku farewell siyahamba. Sitawuhamba ungakamtholi wena. Nani lethuba ensambama. Funani Simakathe usatholakala. Mbiteni usesedvude. Nawungamemeta angakufa akwelekelele. Inkosi yemsayinibusise. Bakhona enzambama labangathi Nkosi nangimine. Ngifuna wena wedwa. Babe ngiyakumemeta ngoba ngiyakudzinga. Amen bathandekayo. Ngoba kunezinto lengifuna ukuthi tisale. Amen bazalwane. Amen bantu abasha. Libandla linje ngabantu abasha. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Nangabe mgudwini babedla mina ngethembile. Ngaze ngamphucela ukuthi awuhluleka ngisho ukukhuluma. Amen bazalwane. Ngoba kufuneka abantu abasha labatawufuna Jesu. Bamthole. Bafuna sebamtholile bese bahamba kuyabonakala. Hey, bantu abasha banamhlanje bakhubeka ngezwi. Wakhuluma livu yakhubeka. Lo mnyaza ayeke ukukholwa. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Waze wakhuluma iqiniso bayakhubeka, bayeke ukukholwa. Athi Johani athi Jesu kuJohani ngiyindlela neliqiniso nekuphila. Ubone ukuthi Jesu akekho la. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Enzambama sengiyohlala phansi nabo bakhona labathi Simakathe. Mina ngifuna wena ngitemangela ngedi kumngani wami. Ngitemangela ngedeli batali bami. Angedeli nesigodi sami. Ngidele impilo yami. Sacabelela gijima. Uthi Simakathe ngivile ukuthi usesedvude. Ngivile ukuthi uyatholakala. Nayi
impilo yami. Akomane ungithole nami ngawumemethela njengemfati waseSamaria. Sisahlabelela lo mhlabelelo wobuya. Nangabe bakhona bagijima ungasambuki lo seceleni kwakho. Miyangene ugijimela ngokuthi ngivile ukuthi uyatholakala kusihlwa. Angifuni ungendlule Jesu. Wobuya. Nangabe bakhona bagijime babuye ngembili. Nkosi yemsayibusisi.